يا رسول الله، سلام عليك، فاسأل الرحمن في حاجتي. يا رسول الله، سلام عليك، فاسأل الرحمن في حاجتي. يا رسول الله، أنت لها، أنت قائدنا إلى الحضرة. يا رسول، فاسأل الرحمن في حاجتي. يا رسول الله، أنت لها، أنت باب الله والقبلة. يا رسول الله، سلام عليك، فاسأل الرحمن في حاجتي. يا رسول الله، أنت لها. يا طبيبي يا دواء علتي. يا رسول الله، سلام عليك، فاسأل الرحمن في حاجتي. يا رسول الله، أنت لها. يا غياثي في قضاء حاجتي. يا رسول الله، سلام عليك، فاسأل الرحمن في حاجتي. يا الله انظرنا والحاضرين واعطنا الحسنى بعافية. يا رسول الله، سلام عليك، فاسأل الرحمن في حاجتي. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. وعلى ما نوى به سلفنا الصالح وعلى ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم. وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Al-mukarramun wal muhtaramun, yang ulun hormati, ulun muliakan, para habaib, para zuriyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ulun hormati, ulun muliakan, para alim ulama, guru agama, tokoh agama, tatuha masyarakat, para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, dan kepada anak-anak kita yang saleh salehah. Wabil khusus ulun hormati, ulun muliakan kepada seluruh panitia Masjid At-Taubah atau panitia Takmir Ramadan Masjid At-Taubah yang dirahmati, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama dan utama, marilah kita bersyukur kepada Allah dengan mengucap alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, kembali kita bersama-sama bisa berkumpul dengan pertolongannya Allah Subhanahu wa Ta'ala di subuh Ahad. Tepatnya kita sudah berpuasa 24 hari. Hari ini mudah-mudahan Allah memanjangkan umur kita, Allah beri kesehatan kita, dan Allah bimbing kita untuk melaksanakan puasa dengan sebaik-baiknya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, setelah kita melaksanakan daripada suruhannya Allah, yaitu salat subuh secara berjamaah, kemudian kita duduk bersama bermajelis ilmu, itba' dan mengikuti daripada kebiasaan dan kesukaannya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu bermajelis ilmu. Mudah-mudahan dengan berkah kita berkumpul bermajelis ini, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dosa kedua orang tua kita, guru-guru kita, muslimin, muslimat, jiran tetangga kita. Barataan amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Terima kasih kembali ulun sampaikan kepada seluruh warga di Komplek Keruing, khususnya jamaah Masjid At-Taubah, terkhusus lagi panitia Takmir Ramadan yang memberikan kesempatan waktu menjadwalkan ulun di setiap subuh Ahad di bulan Ramadan. Dan insya Allah subuh Ahad ini adalah subuh terakhir. Subuh kena kada ada lagi. Nah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas segala kebaikan sampian sabarataan dengan limpahan rahmat, berkah pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ampun maaf, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Jika dalam penyampaian dari awal sampai akhir terdapat kesalahan, kekurangan dan kekhilafan, mohon maaf lahir dan batin. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali kita membaca kitab Qami'ut Tughyan yang dikarang oleh ulama Nusantara kita, yaitu Al-Imam An-Nawawi Al-Bantani. Beliau ini wafat yaitu di pekuburan, yaitu di Ma'la sana. Beliau ini beberapa kali dibongkar kubur beliau. Kalau kada khilaf, tiga kali dibongkar. Nah, makam beliau ini, Al-Imam An-Nawawi Al-Bantani. Kalau kada khilaf ulun lah, tiga kali dibongkar, tetap utuh tubuh beliau. Nah, ini adalah ulama kita, ya kah, nang masyhur, yaitu ulama ul Hijaz, yaitu ulamanya Makkah dan Madinah. Bahkan ulama di luar daripada Makkah dan Madinah, nah, banyak yang belajar kepada beliau. Di antara murid beliau yaitu Syekhana Khalil Bangkalan, itu murid beliau. Di antara murid Syekh Nawawi Al-Bantani lagi adalah Datu Kasyful Anwar Martapura, Mujaddid Darussalam. Dan banyak lagi ulama-ulama nang mereka itu sukses, ya kah, dalam segi pintangan agama, dunia dan akhiratnya. Nah, itu kealiman ya kah? Kekaromahan seorang ulama besar, Syekh Nawawi Al-Bantani, dan beliau mengarang kitab banyak, ratusan lebih kitab yang dikarang oleh beliau. Nah, di antara karangan Syekh Nawawi Al-Bantani yaitu kitab ini, Qami'ut Tubyan, yaitu tentang cabang-cabang iman. Nah, pada kesempatan subuh ini kita membaca yaitu min syu'abil iman ada'uz zakat limustahiqiha biniyatin makhsusah. Sebahagian daripada cabangnya iman. Nah, jadi bilanya kita menggawi ini berarti iman kita sempurna pintangan sini. Apa cabang imannya? Yaitu ada'uz zakati, yaitu mengeluarkan atau membayar zakat. Nah, jadi orang yang mengeluarkan zakat, maka orang tersebut pertama dahulu disebut sebagai orang yang beriman sempurna pintangan berzakat. Nang kedua, orang yang mengeluarkan zakat itu disebut dengan as-sakhiyun. As-sakhiyu, yaitu orang nang pemurah. Jadi orang nang mau berzakat dan mengeluarkan harta sampai nisabnya, hitungannya sampai haulnya setahun, maka orang itu disebut dengan pemurah. Karena hanya orang nang pemurah nang mau mengeluarkan hartanya ataupun zakat nang wajib untuk dikeluarkannya. Orang pamalar kada mau. Kalau orang pamalar sayang. Ini contoh misalnya orang bahuma. Ini orang bahuma nih lah. Orang bahuma itu kulihan misalnya 1000 balek, ya kalau lah. Nah, itu iman nang bicara. Berapa zakatnya belinya 1000 atau 100 balek? Nah, itu iman. Bilanya orang baiman bahwa yakin ini perintah Allah nang wajib untuk dikaluarakan bagi orang nang bahuma itu, bilanya kulihan 100 balek, 10 balek, bilanya 1000, 100 balek, pian 100 balek itu betuyuk. Nah, ayo. Iman tuh, bilanya kada dikaluarakannya, inya berdosa besar dan imannya kada sempurna dan tergolong orang nang pamalar pulang. Nah, itu contoh orang bahuma, ya kalau orang bedagang, bejualan, toko-toko nang ganal sampai setahun dihitung, ya kalau. Nah, dihitung, kaya apa hitungannya itu? Ulun kada bedagang. Nang banyak beisi amas, amas batangan, amas balokan. Nang ganal-ganal amas. Sampai setahun dijakati. Amunnya kada dijakati, kada dikaluarakan nih, mengeluarakan ai, misalnya kan addaha nih, dikaluarakannya cuman kada sesempurna mengeluarakan. Misalnya orang beduit semiliar, nah, beduit semiliar, murni ampun inya semiliar, berapa jakatnya? Nah, ngalih jua kita nih, kada banyak bisi duit nih, ngalih menghitung. 25 juta. Nah, ya kalau 25 juta. Nih, 25 juta. Kawa kendaraan hanyar sebuah. Nah, ayo. Tapi bilanya kada dikaluarakan nang 25 juta tadi. Bilanya 100 juta beisi duit. Ya kalau murni ampun pian 100 juta berarti berapa, Bib? 2.500.000. Nah, nang 25 juta, nang 2.500.000 nih kada dikaluarakannya, dipakainya, digunakannya gasan anak bininya di rumah. Umpama amas tadi nah. 100 juta misalnya, jadi ujar nang bini, abahnya, berapa zakat tuh? 100. Ulun menerimakan. Nah, ujar nang bini, tampulu balum hari raya nih kita. Tampulu balum hari raya nih. Kemana jar abahnya? Ayu ha, umpat ha. Bawa duitnya. Nang laki kada wani jua, mana hirang, mana kurus, getar-getar, kada wani. Nah, nukar amas, boh, kada kisah lagi ya. Kuning tangan, besebelahan. Padahal duit nang wajib dikaluarakan nih gasan karabat keluarga nang terdekat dulu, penting tuh, keluarga terdekat nang susah, nang miskin. Tapi kada dikaluarakan. Nah, di tangan bini dan tangan bininya tuh nah lah kuning kalo, nah melingkar di sini. Ya kalo, belum lagi nang di gulu misalnya nih. Nah, kuning secara zahir, ya kalo, amas nih. Tapi secara hakikatnya nang baandak di tangan bininya itu, itu tahi. Nah, tapi ujar nang bini kadada bau tahi. Ya kalo, Bib lah, bau apa, Bu? Bau amas. Nah, itu. Karena kaya itu hakikatnya jar Nabi. Nah, dalam hadis Rasulullah dalam kitab Riyadus Shalihin, bilanya zakat nang wajib dikaluarakan itu kada dikaluarakannya keseluruhannya atau sebahagian dikaluarakannya, maka orang tu hakikatnya memakan kotoran. Sebenarnya kotoran, bahasa kita kampung tu ya tahi. Jadi urang tu makan tahi hari-hari. Nah, makan tahi hari-hari tu. Jadi kena duit-duit nang apa, duit nang aturannya dijakatakan, dikaluarakan, ditukarakannya macam-macam gasan hari raya. Nukar daging 6 kilo, ayam sapikul, bamasak, wadai-wadai lengkap disaruinya urang. Urang tu makan apa kira-kira? Nah, nah, jadi itu berat sedikit tu lah. Nah, cuman ya itu tadi, nah, cabang iman, ya kalo. Nah, kemudian menyerahakannya apa? Limustahiqiha, bagi orang nang berhak menerima. Biniyatin makhsusah, dengan niat nang khusus, niat nang tertentu. Apa niat nang khusus tertentu? Misalnya nya mengeluarkan zakat harta. Nah, nang kaya apa caranya? Nah, di dalam hatinya, cukup di dalam hati. Napa tadi? Dalam hati, sahajaku mengeluarkan zakat harta. Nah, untuk diriku fardu karena Allah Ta'ala. Nah, sudah. Nah, bagiakan aja lagi. Niatnya tadi, nah, di dalam hati. Nah, nang ulun ingin bahas pada subuh ini adalah yaitu masalah zakat fitrah. Nah, kalau masalah amas, perak itu kan kita kada banyak bisi jua, ya kalo. Ya kalo. Nah, ada haja pang beisi jua, ya kalo lah. Ini bini kita haja nih, Pak, urusannya nih. Nang kita kan kada boleh baamas. Lalu bini maakal misalnya, nang bini nih beisi misalnya kan 500 gram beisi. Nah, ya kalo. Banyak banar 500 gram, bebatang-batangan banyak amas. Jadi nang bini ini pintar jua. Baparak kada sampai satahun dijulungnya udah lakinya. Nah, abahnya aja aku bariakan lawan ikam ja. Misalnya diakalinya kaya itu. Nah, itu tetap kada boleh. Nah, walaupun secara zahirnya itu kaya lapas pinanya, tapi di akhirat tetap dituntut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena kewajiban mengeluarkan zakatnya. Nah, kita kada usah bakisah itu ah. Nah, kita nang zakat fitrah nih ya. Nah, zakat fitrah. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Zakat fitrah ini diwajibkan, nah, sabarataan kita. Nah, wajib hukumnya mengeluarkan zakat fitrah. Daripada Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ini, kalau kada khilaf ulun lah, ini basapupu. Kalau kada khilaf ulun lah, ini basapupu lawan Nabi. Karena Abbas tu paman Nabi. Nah, Sayyidina Abbas. Nah, jadi Abdullah lah kah Ibnu Abbas sebenarnya, Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ini yaitu orang nang ulama lah, orang nang alim, ulama di zaman sidin. Nah, di zaman waktu Nabi masih hidup, ini sudah alim Abdullah bin Abbas ini. Nah, Abdullah bin Abbas ini beliau menyampaikan bahwa Rasulullah bersabda, ujar Rasulullah, farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jar Abdullah bin Abbas, Rasulullah bersabda, farada, mawajibakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri, yaitu mengeluarkan zakat fitrah. Nah, jadi kita ini wajib berzakat fitrah, lalakian, babinian, tuha, anum, kakanak. Nang puasa kah, nang kada kah? Ya, ada jadi batakun, orang ni kada puasa sebulanan. Misalnya nih, kada puasa sebulanan, anu, wajiblah berzakat fitrah? Tatap wajib. Nah, tatap berzakat fitrah. Nah, jadi Rasulullah mewajibakan zakat fitrah tuhratun lissaimi, yaitu sebagai pembersih, pensuci, penyempurna bagi orang nang berpuasa. Minal laghwi war rafas. Nah, daripada perkataan, perbuatan nang sia-sia. Nah, jadi kita bilanya kita berzakat fitrah, nah, zakat fitrah itu mangkiparat daripada kesalahan-kesalahan kita. Gawian-gawian kita nang sia-sia. Nah, dengan kita membayar zakat fitrah, maka itu menjadi kifarat bagi kita minal laghwi war rafas, daripada nang sia-sia, lagwa ngarannya. Ya kah? Dan kita melakukan kesalahan-kesalahan nang kecil. Wa tu'matun lil masakin. Nah, kemudian zakat fitrah itu adalah tu'matun, sebagai hidangan. Nah, sebagai hidangan lil masakin, bagi orang-orang miskin. Karena di dalam asnaf yang delapan itu ada ngarannya miskin, ada ngarannya orang fakir ngarannya. Faman addaha qabla shalah. Nah, barang siapa nang mengeluarkan zakat fitrah itu sebelum salat Id, sebelum sembahyang hari raya, fahuwa zakatun maqbulatun, maka dia adalah zakat nang sempurna, diterima oleh Allah. Waman addaha ba'da shalah. Nah, siapa nang mengeluarkan zakat fitrah tadi sesudah sembahyang hari raya. Nah, misalnya sembahyang hari raya tuntung misalnya jam 9. Lalu imbah datang di masjid, lalu sidin bakujuk membawa baras. Bakurinah nih, bakurinah napa? Bakurinah basanghaja malambatakan bayar zakat fitrah imbah sembahyang hari raya. Nah, maka itu nilainya bukan zakat fitrah lagi ngarannya, tapi ngarannya sodakoh daripada beberapa sodakoh. Dan inya wajib mengqadha fitrahnya, basa niatakan. Nah, oleh karena itu kita mengeluarkan zakat fitrah itu ada lima waktu kita berzakat fitrah. Pertama, ada waktu nang mubah, waktu nang dibolehkan, yaitu awal Ramadan. Nah, awal Ramadan tadi pian boleh sudah berfitrah. Nah. Kemudian ada waktu nang wajib, yaitu malam hari raya. Nah, malam hari raya maunjuk fitrah. Nah, kemudian ada waktu nang sunat, yaitu sebelum sholat Id. Nah, sebelum sembahyang hari raya. Beisukan sungsung. Kemudian ada waktu nang makruh, yaitu sesudah sholat Id sampai tenggelam matahari. Nah, ini makruh nih. Nah, kemudian nang terakhir, nang kelima, waktu nang haram. Nah, yaitu mengeluarkan fitrahnya sesudah tenggelam matahari pada hari raya itu. Nah, misalnya kita hari raya, hari apa? Belum lagi lah. Iya. Nah, misalnya hari raya Minggu misalnya lah. Nah, lewatan lah. Nah, ya, hari Sabtu lah. Nah, hari Sabtu. Ya, mau lakas lagi. Ulun tahu ai pada kolernya, Ben. Handak lakas jua Waldi ini. Handak hari raya. Nah, mudahan kita panjang umur, ya lah, bertemu hari raya. Oh, kada gampangan hari raya tuh. Kanapa jadi kita umat Islam nih lah handak banar bahari raya? Kenapa, Pak? Nah, karena urang nang bahari raya hari itu dosanya dihapus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kayaumin waladathu ummuh, seperti bayi nang baru lahir. Nah, itu. Nah, kemudian orang nang mendapat ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala di hari raya itu adalah nang mereka memang mendapatkan Idul Fitri. Apa Idul Fitri? Nah, di antaranya Idul Fitri itu hati kita lah, jangan ada sedikit pun di dalam hati kita itu ada masih kebencian. Kebencian, marah, dendam, muar, kada katuju. Nah, itu harus kita bersihi dulu. Nah, kita buangi. Nah, karena urang hakikat hari raya itu adalah laisal id liman labisal jadid. Bukanlah memaknai hari raya itu dengan pakaian nang serba hanyar, nang serba baru. Lah, kalau ai misalnya hari raya ini mestinya wajib baju hanyar, kada. Lah, kada wajib baju hanyar. Nah, cuman bilanya ada sunat memakai, nya ada lah sunat memakai. Nah, cuman memaknai hari raya itu lah, umpama kadada baju hanyar, kada kawa nukar baju hanyar, kada papa. Jangan lamah semangat. Jangan kena aku asa hawai ke masjid jar, main hari raya. Kenapa? Baju nang tahan tadi jua. Ai. Jangan gara-gara baju kada sembahyang hari raya. Kada papa ai, baju-baju nang ada-ada haja. Dan jangan kada babaju. Itu. Nang ada-ada haja. Mun handak hanyar, digosok. Nah, nya digosok hanyar ai nya. Nah. Kada papa. Urang baiman itu, ya lah, nah, sudah ulun sampaiakan semalam. Urang baiman itu, jar Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, urang baiman itu mau aja seadanya. Itu tuh gambaran lah, cerminan Aku ni baiman kah kada kah? Bilanya mau hidup ni seadanya, sederhana, ya kah? Nah, berarti ciri tu orang tu baiman. Nah, pintangan situ, ya kah? Ya, munnya ada rezekinya, alhamdulillah, kawa menukarakan baju misalnya, ya kalo ulah. Nah, nukar baju hanyar kawa, alhamdulillah, disyukuri, pakai. Cuma jangan baarai. Paham ai kalo pian baarai? Nah, handak manampai-nampaiakan lawan urang, jangan tu, berarti kada beresih hati. Mana kayapa niatnya? Nah, niatnya babaju hanyar, ya kah? Handak pian tapas ka dahulu imbah nukar tuh. Anu, mbah itu hanyar disetrika. Lalu pian mamakai hari raya. Napa niatnya mamakai hari raya? Tahaddus bin nikmah, manyukuri nikmat. Alhamdulillah, ditukarakan abahnya baju hari raya. Ibu-ibu nih. Nah, samiliar harganya. Wah, ya Allah. Bajunya 100 aja, Bang. Tapi nang dibawa nih nang banyak. Ya kalo. Seadanya aja pulang. Nah, hari raya kada usah bahahangkut macam-macam ke masigit. Amas sapikul baisi dibawanya. Nah, ya, lagi amas bajalan ngalih. Ya, banyakan nang dipakai. Paham lo. Nah, kada apa-apa ai, ya lah. Nah, jadi laisal id liman labisal jadid, bukan dinamakan orang bahari raya itu napa? Pakaian serba hanyar. Lakinnal id liman ta'atuhu wa taqwahu tazid. Tetapi bagi orang nang memaknai hari raya nang sebenarnya itu adalah liman ta'atuhu wa taqwahu tazid, bagi orang nang takwanya, ketaatannya bertambah. Nah, mudahan Allah menambahiakan iman dan takwa kita, ketaatan kita. Nah. Ini kita bulan puasa nih ya, kalo bapelihara banar. Kada wani kita. Ya kalo kada wani kalo kita. Macam-macam nih, kalau pina batal puasa, kalau pina rusak puasa. Nah, di luar Ramadan, nah, berjaga-jaga kita. Wa anil ma'asi ba'id. Nah, orang memaknai hari raya itu apa? Wa anil ma'asi ba'id. Nah, meninggalkan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nah, kemudian zakat fitrah itu wajib mengeluarkannya itu ketika seseorang itu memperdapati akhir Ramadan dan awal Syawal. Nah, jadi kita berzakat fitrah itu, kita ini menamui akhir Ramadan dan awal Syawal. Oleh karena itu, siapa meninggal dunia, mati nih, sesudah tenggelam matahari akhir Ramadan, ya kah? Misalnya bis maghrib meninggal, ya kah? Tenggelam matahari akhir Ramadan, maka wajib dikeluarkan zakat fitrahnya. Nah, jadi bilanya orang meninggal lah akhir Ramadan, ini misalnya hari, nah, hari Ahad kalau akhir Ramadan hari ini meninggal dunia orang itu tadi, apabila pas maghrib meninggal misalnya, nah, maka orang itu napa? Wajib dikeluarkan zakat fitrahnya, difitrahi sidin walaupun sidin sudah meninggal. Karena apa? Karena sidin menamui akhir Ramadan lawan awal Syawal. Nah, kemudian dan seperti Karena dia menemui akhir Ramadan dan awal Syawal. Dan seperti itu juga perempuan yang ditolak, ditalak oleh suaminya sesudah tenggelam matahari akhir Ramadan, wajib dikeluarkan zakat fitrahnya. Nah, jadi lakinya tuh masih wajib mengeluarkan zakat fitrahnya gasan bininya. Mentalaknya tuh pabila? Rupanya sebulanan maarit nih. Sebulanan maarit. Kaya Mak Lampir bininya. Ngeri banar. Babuka kaut surang jar bini. Betakun aja kada kawa handak bebukaan tuh, buka apa umanya hari ini, handak nyaman ulah saurang. Jadi sebulanan Ramadan ni bakalahi aja, bahual aja. Ya kalo? Sampai nang laki ni umpama kada basahur, beberapa subuh kada basahur, kada ada memasak. Nang bininya pang basahur ai, makan mie baintalu. Nang laki kada kawa makan itu, ngembuar parut. Kada memikirakan lawan laki tu. Ih, pokoknya sebulan ini tabahual sudah. Ujar nang laki ini ku ancang sudah nih. Akhir Ramadan kena kutalak ikam. Nah, baancang sudah nang laki nih. Ih, imbah babuka, dikanyanginya oleh nang laki hari itu, Kentucky tukarakannya nang bini. Ih, wong Solo tukarakannya. Ih, macam-macam ditukarakannya, wadai amparan tatak tuh seberapa macam, 40 macam tukarakannya. Dikanyanginya terakhir nang bini tuh. Apa jar nang bini nih pina lain nih, membuang parangai kah pian? Ai jar nang laki, hantup lah ikam situ. Imbah tuntung bamagrib ya kalo, ikam umanya ai hari ini kutalak tiga ikam. Ih, takajut nang bini, talak tiga langsung, kada kawa babulikan lagi deh. Nah. Kada, itu kisah aja ya kalo. Ini kan kisah di kitab ini. Kisah betalak lo tadi nih. Nah, kada usah ditarusakan gin. Nah. Itu kisahnya aja, Bu ai. Ya kalo nya lalakian nih amunnya kada dikompor-kompori aman aja nya. Kada apa-apa ai. Amunnya baapi bukahnya. Nah, ya kalo kena imbah hari raya. Lah. Tanang aja kita, Baldi ai. Kada, nih kan kisahnya kaya ini nah, ya kalo. Nah, seperti ini juga perempuan yang ditalak suaminya sesudah tenggelam matahari akhir Ramadan wajib dikeluarkan fitrahnya. Nah, itu kan. Nah, itu. Nah, kenapa jadi wajib difitrahi masih, kenapa yo? Nah, karena masa nikah menemui akhir Ramadan. Nah, ya lah. Akhir Ramadan. Udah tinggal-tinggal kupiah Habib. Ih, asaan di rumah, Bib lah. Nah, itu tadi lah. Nah, masa nikah artinya menemui akhir Ramadan. Ya lah, artinya masih bininya masih itu nah. Nah, cuma ditalaknya dan awal Syawal. Mudahan Allah Ta'ala memelihara keluarga kita. Nah, menjadi keluarga apa, Maldi? Sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Doanya itu terakhir, Maldi ai. Nah, kemudian adapun anak nang lahir sesudah tenggelam matahari, ya kalo pian nih, Bu ai, baranak, siapakah baranak lah? Nah, Pabila lahir? Sesudah tenggelam matahari. Ya kalo, akhir Ramadan. Nah, maka tidak wajib dipitrahi. Kadanya hanya cungul. Nah, kada manamui apa? Tidak manamui akhir Ramadan. Manamui Idul Fitri haja. Nah, iya nang ngarannya siapa? Nah, bilanya lalakian Idul Fitri ngarannya. Nah, bilanya babinian, Bang? Fitrah kan ya. Nah, nah, nah. Nah, kemudian hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Saumul abdi mu'allaqun bainas sama'i wal ard hatta yu'addiya sadaqatal fitri. Bermula puasa hamba Allah. Jadi puasa kita nang sabulanan puasa nih, itu mu'allaqun bainas sama'i wal ard, itu tagantung maawang-awangnya antara langit lawan bumi. Hatta yu'addiya sadaqatal fitri. Nah, terkecuali inya itu apa? Membayar zakat fitrahnya. Nah, apabila zakat fitrah itu dibayar oleh seseorang hamba nang bapuasa, maka puasanya itu napa? Nah, dinaikakan ka hadrah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi penting bazakat fitrah kita. Nah, kemudian kita bazakat fitrah ini lawan duit kah, lawan baras kah? Nah, itu kan. Ya, setiap tahun kita nih maulang-ulang. Nah, berzakat fitrah ini, nah, menurut imam mazhab nang ampat, Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Hambali, Imam Ahmad bin Hambal, kemudian Imam Abu Hanifah atau Imam Hanafi, Nu'man bin Sabit ngarannya. Nah, ampat imam ini lah, tiga macam imam ini sepakat, Imam Syafi'i lah, Imam Maliki, Imam Hambali ini sepakat bayar fitrah itu memakai baras. Nah, kada soh pakai duit. Nah, ini pian anu lah, didangarakan bujur-bujur nih lah. Nah, jangan bujur-bujur nih, jangan guring. Nya ada salah dangar pian. Ada salah dangar. Dipadahakannya ulun babacaan nah, kaya ini nah. Kada mambulihakan pakai duit. Nah, inya guring. Bukan kada boleh. Imam mazhab nang ampat, Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali, Imam Ahmad bin Hambal nih, ini kada membolehakan bazakat fitrah itu pakai duit. Mesti pakai baras, makanan pokok di negeri itu apa. Nah, kita di sini makanan apa? Baras, baras. Nah, itu nang afdolnya, nang bagusnya kita pakai baras. Nah, kemudian takaran baras ini kalau memakai mud Nabi nang tahun tadi kita praktek tuh nah, itu munnya kawa pian bapitrah lah, bapitrah itu dilabihi pada 3 liter setengah. Nah, karena mun memakai mud Nabi itu lah, ini misalnya nukar di warung 3 liter setengah, lalu ditakar baasa lawan mud itu nah, kurang. Nah, jadi nang bagusnya, tetapi kan bapitrah tu kan bagus saja, handak balabih bagus ya, kalau kada apa-apa, kada sesuai nang apa, sapa ngarannya lah, Nang dianjurakan tuh 3 liter setengah misalnya, pian labih 5 liter, kada apa-apa, bagus banar itu. Ya kalo misalnya tadi, nah, 5 liter berapa? Setengah balik lah. Ya lah. Seperempat leh. Sebalik 20 liter lah. Nah, sebalik tuh pian kada apa. Nukar baras sebalik. Lawan usahakan nih lah nukar baras itu munnya kawa pamakan kita di rumah misalnya haraga 12.000 misal. Nah, kita bajakat fitrah ini Pak Ibu ai munnya kawa dilabihi haraga pada pamakan. Kanapa? Karena baras nang kita jakat fitrahakan ini sebagai pembersih bagi puasa kita. Jadi semakin bagus, semakin bungas baras itu, semakin mantap kita berfitrah. Jadi munnya kawa kita pamakan hari-hari 12, ada rezekinya nukar nang haraga 15 lah. Nah, nukar. Nukar nang bagus, nang bungas. Nah, jangan sampai ini dicela nih lah, dicela nih lah. Duitnya ada, pamakan hari-hari harat, mayang super. Pamakan halus baras. Makan hari-hari nih. Imbah bapitrah, bas duluk, baras raskin. Bah. Nah, itu jangan tuh lah. Nah, itu jangan tuh. Nah, lalu urang misalnya urang nih lah, apa ngarannya, kadada, kada baduit, kasihan handak bapitrah. Sahari lagi handak hari raya, kadada bayangannya lagi nih handak bapitrah, kadada. Ayo sabar, sabar. Kayapa handak bapitrah guru ai, jar nukar ini nukar itunya kada kawa, kada cukup. Anak ulun lima jar. Kami kadada parongkosan nang cukup, ai hadangi dulu, sabar. Makanya penting nih pian lah pendataan-pendataan, munnya kawa pendataan-pendataan ulang untuk menyerahakan zakat fitrah ini nah. Itu penting kita lihati urang nang bujur-bujur inya tuh berhak menerima. Karena munnya kita salah menyalurakan, ngalih kita kada pas. Nah, jadi urang nang kadada apa-apa nih lah misalnya, nah sakalinya ada urang nang bapitrah, anggap misalnya kan dari masjid sini nah misalnya maantari, banyak maantari misalnya 8 fitrah kan misalnya kan, ya kok, atau 10 fitrah misalnya dapat. Nah, inya nang balum bapitrah, nang kada kawa bapitrah ini nah, nah pian tarimaakan, ditarimaakan, ya Allah lah. Nah, bersyukur kepada Allah. Nah, bolehlah jak nang barasnya tadi dipitrahakan, boleh. Nah, pitrahakan. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian nang terpenting lawan di kita, ketika kita handak maluarakan zakat fitrah, baras kita andak di hadapan kita. Lalu baras ini tadi kebiasaan orang-orang bahari inilah. Baras tadi kita japai-japai, ya kalau lah. Nah, kalau kita tiup sambil bersalawat lawan Nabi. Nah, jadi baras ini tadi nah, bahasa kita tuh baras tuh dikucau-kucau dulu. Nah, dijapai-japai baras ini tadi. Nah, sambil bersalawat lawan Nabi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bersyukur lawan Allah, kita diberi rezeki kawa nukar baras, kawa bapitrah. Kenapa jadi bersalawat lawan Nabi? Karena baras itu sumber, itu diciptakan baras itu langsung daripada nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kita nih hari-hari itu sebenarnya napa ngarannya, Nah, barakat Nabi kawa makan. Makanya sunat kalau bilanya kita makan basolawat, karena baras itu langsung dicipta oleh Allah daripada nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, imbah itu kita hanyar beniat di dalam hati. Di dalam hati lah. Apa dalam hati kita? Walaupun pian kada membaca nang nawaitu, nawaitu an ukhrija zakatal fitrati misalnya, ya kah, an nafsi fardho, fardhon lillahi ta'ala. Artinya kan, sahajaku mengeluarkan zakat fitrah untuk diriku, nah, fardu karena Allah Ta'ala. Nah, jadi beniatnya di dalam hati. Nah, di dalam hati. Nah, kemudian kalaunya di rumah kita itu ada anak kita, tapinya sudah balig lah, memang masih dalam serumah lawan kita, tanggungan kita. Nah, tapi dilajari, Pak, anak-anak kita nang sudah balig, nang ganal tu dilajari inya untuk meniati dirinya sendiri untuk berfitrah. Nah, itu caranya lah. Nah, apalagi anak kita tuh nang sudah mandiri, balum kawin pang lagi, cuma mandiri inya sudah, bagawi saurang sudah inya. Syukur-syukur inya tuh kawa nukar baras saurangan. Nah, itu luar biasa tuh lah. Nah, diniati saurangan. Nah, kemudian kalau di rumah orang itu misalnya anggap bertiga, misalnya mamanya, abahnya, kemudian anaknya misalnya kan saikung kah, berdua kah. Nah, nang kaya apa supaya ringkas mengeluarkan zakat fitrah untuk dirinya, bininya, anaknya sekaligus? Nang ringkas kaya apa? Nah, cukup di dalam hati, sahajaku mengeluarkan zakat fitrah untuk diriku dan seluruh tanggungan di dalam rumahku ini. Nang wajib nafkahnya kada? Ya bini, ya anak, ya Allah. Wajib dikeluarkan zakat fitrahnya. Abahnya kadada jar. Anaknya ada lawan mamanya. Nah, siapa mengaluriakan zakat fitrahnya? Mamanya. Mamanya kada beisi apa-apa, tanggungan anaknya. Baulanja anaknya mambarii, bafitrah nukar baras, anaknya manukarakan. Kadada ongkos, kadada duit. Nah, kayapa caranya? Nah, baniat ai, diniati masing-masing. Jadi anak itu manukarakan barasnya haja. Jadi mamanya baniat saurangan. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian masalah bajakat apa tadi lawan duit. Nah, bajakat fitrah lawan duit itu Imam Hanafi. Nah, Imam Hanafi. Nah, cuman masalah takaran-takarannya itu lah, ya mungkin ada perbedaan, mungkin lah. Nah, entah dari, ada dari apa, kantor KUA kah, atau dari Kementerian Agama yang sudah menetapakan tuh, kalaunya pakai duit, nah hitung berapa misalnya kan nominalnya. Nah, itu. Nah, cuma ulun kada pernah pang lah bafitrah ini pakai duit. Nah, nang bagusnya tuh baras. Nah, kemudian apalagi kalau misalnya duit jua, nah nukar ai baras. Nukar baras. Nah, karena di masjid atau mungkin di masjid ini kan sudah apa, sudah resmi kan amilnya, ya kalo. Di masjid sudah resmi amilnya. Nah, berapa orang nang diangkat sebagai petugas amil oleh pemerintah? Jadi bebuhan KUA itu kan sudah manuakan kan, ada SK-nya apa macam kan. Nah, jadi bebuhan pian nang manarimakan di sini, pian tarimakan, ya kalo lah, baras-baras nang fitrahan tadi. Nah, pian tarimakan. Nah, seandainya orang membawa duit aja handak menukar, pertama, bagus panitia itu maadaakan baras. Itu pertama lah. Nah, kemudian pendapat nang kedua, ada jua nang membolehkan karena amil itu inya sudah ditugasakan menerima, ya kalo, artinya menjadi hak miliknya jar sudah, jar buhan amil nih menerimakan. Nah, lalu beras nang fitrahan urang tadi lah, ada jua nang membolehkan tuh nah, artinya karena ampun si amil ini sudah, lalu dijualnya baakad apa macam. Kaya itu. Berarti mun maambil nang kaya itu berarti kada usah menyiapakan beras panitia. Nah, ini masalah fikih lah. Makanya fikih ini ada khilafiyahnya, ada nang membolehkan, ada nang kada. Nah, untuk mahilangakan daripada khilafiyah tadi supaya baihtiyat baapik, lalu panitia tadi menyiapakan beberapa fitrah. Di mana aja jual beli berasnya itu? Di masjid kah? Di luar masjid kah? Nah, munnya kawa ada akad dan lain sebagainya itu, pendapat nang pertama ada jua nang membolehkan baakad di dalam masjid itu, boleh jua. Nah, jadi amangaran hukum fikih ini banyak. Kenapa jadi boleh? Karena akad jual beli itu lah, itu ibadah jadinya. Nah, ada yang membolehkan. Nah, kemudian ada jua nang kada membolehkan, ya di luar. Nah, di luar aja di mana kah? Karena urang bajakat fitrah ini pasti ada pakai duit. Ya kalo, ada nang menukar jua baras. Nah, kesimpulannya apa yo? Kesimpulannya koler tenteng-tenteng membawa baras. Nah, itu aja kesimpulannya, koler. Padahal nang bagusnya itulah mulai rumah kita nukar baras takar. Nah, berselawat apa macam kaya tadi diniati, nah, itu nang bagusnya. Nah, jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nah mungkin ini yang bisa ulun sampaikan. Salah hilaf, mohon maaf. Ada kekurangannya, mohon diridhoakan. Ulun memohon maaf lahir dan batin lawan pian sabarataan. Mudahan kita selamat dunia akhirat, berkat dunia akhirat. Mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita orang-orang nang bertakwa. Berkah kita puasa nih. Mudahan kita jadi orang nang beriman, hidup beriman, mamati beriman nang sempurna, husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu ikum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi, al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.